across the blair. No, ütleme niimoodi, et elukoha muutus, elukoha vahetus oli 62. aastal Lasnamäel elamine ja seoses sellega oli ju naabritel olemas juba Soome televisioon, mis andiski võimaluse juba näha seda teistmoodi elu. Ja sealt tekis ka isu ise seda sama järele teha. Ja nii lihtne see oligi. Ja minu jaoks oli see protesti element. See nõukogude elulaadile, see piiratusele, ideoloogilisele survele. See protesti element oli väga, väga oluline. Ehkki ma pean tunnistama, et kui ma ikkagi uusin, kui tuli see She loves you, yeah, siis ikka ihu värvatusid püsti, et see oli nii teistmoodi asi. Et kõige selle jazziga ja estraadiga ja big bandiga, mida ju nõukogude ajal ka raadiust tuli ja mis on ju hea muusika iseenesest. Aga see oli nii kontrastselt erinev, et see lihtsalt tõmbas kaasa. Ja kolmas muidugi teatud kambavaim ka. Ja istusime rannas, ma mõned, et mul on väga hästi meeles. Ta lükkas seal sisse ja sealt tuli Wow, hippi shake! See oli niiku kosmose laev kukkus mulle päev. Ma olin 13 aastane. Pärast seda muutus absoluutselt maailm minu. Keeled olid nii kõrgel vajutsin, ma ei saanud nendele pareedele ja tuuridele ei saanud vajutada. See võttis hirmsasti vaeva ja laisk nagu ma olin. Ma sain, et õppisin tuurid ära, aga pille ei kõlanud ja edasi. Ja siis okei, ma teen sulle basskitarri. Seal on 4 keelt, aga need sa jõuad ikka alla vajutada. Ja hakkasingi bassi mängima, mõtlesin, laisk mees nagu ma olen. Et 4 keelt on lihtsam mängida pum-pum-pum, kui vajutada need 6 keelt. Kõigepealt ma hakkasin hoopis soolot mängima. Ehk siis see soolopill oli hoopis 7-keelne vene ääresse sööv kitar. Ja kuna pärast koolis, kui me juba seal nii-öelda bändi tegime ja hakkasin paremad pillid liikuma, siis lihtsalt ei olnudki, kes bassi mängiks. Ja ma olin sunnitud ise mängima, sellepärast kõik tahtsid olla soolomehed ja saatemehed. Aga no 4 keele peale nagu keegi tahtnud nii viletsad mehed olla, et 4 keelt on juba ikka rohkem vaja. Ja siis ta tuligi ja nüüd on siia maani eluaeg olnud see pill, siis nagu see põhipill. Küll ma proovisin seal Peeter Väljak ja Jüri Valkonen bändikaaslased ikka, no, et ikka kitarri, ikka sa pead rütmikitarri õppima mängima. No ma ei saanud neid sõrmi seal, no tead, vajuta paika ja siis nad vaatasid ühel hetkel lõpetame selle jama ära, et hakka bassi mängima ja siis meil tollane tummimees Väino Saareoja ja tema isa töötas kuskil puidu töökojas, see tegi siis basskitarri väga pika kaelaga, aga see oli nii pika kael, et Pille ei häälestanud korralik, ütleme siis kuskil poole kaela peale enam sai teda hääles hoida ja siis tuligi seal esimeste tuuride peal niimoodi mängida. Aga vägev oli, aga asi läks käima. Mina olin 16, selles vanuses tüdrukud olid ikka päris olulised. Ja ikka väga kiht oli lavalt vaadata, kuidas sa raavad silmad vaatavad, kuidas sa seal etled. Nii et ma ütleks, et see käis selle asja juurde, aga ma ikkagi arvan, et muusik oli olnud. Võibolla isegi 15 juba oli, aga huvitav oli see, et tüdrukud olid kõik mitte koolist. Et nad olid väljaspoolt kooli tuttavad kõik ja kellega läbi see käidi. Nii et kooli, ütleme siis oma klassiõdesi, neid nii kui öeldi, et ei puutu. Aga kui keegi hakkab pilli mängima, siis nüüd on küsimus, keda tüdrukud vaatavad. Nendel on valikuvõimalus. Ja õudsalt poose oli minna lavale ja mängida seal pilli, kui need tüdrukud, kes enne siin võib-olla tähelegi ei pannud, äkki hakkasid sulle alt üles vaata. See oli uhke tunne. Need loeti hulludeks, ahvid, kes tulevad pika juustega ja labidatega, tulevad lava peale lolli mängima. No, kes karjus, kes röökis rokki nagu... Ja, et need peaks panema puuri ja rahvale näitama, mitte lavale laskma. Sellest, aga... Ja öeldi, et noh, see on ühe päeva librikad. Eks nende publik käitus ka ju samamoodi kui nemad laval, see oli ka kõigile enne kuulmatu, enne nägematu. No, et see... Kuidas see publik neid vastu võttis, seda ei olnud elu sees keegi näinud kuskil. Siis kui ma panin makki käima, siis ta
hakkas hoidis kõrvedest kinni ja hakkas hädaldama ja kisendama, kui õudset muusikat sa kuulad. Miks sa ei või kuulata Artur Rinnete niisugust toredat, ilusat Eesti muusikat? Miks sa sellist koledat karjumist pead kuulma? Aga meid see erutas, see oli see, milles me tahtsime olla. See oli uus element. No, ma kuulan tänapäeval Artur Rinnet ka, ma ei ütle ühtegi paha sõna. Aga toll ajal Artur Rinne ja Beatles, no millega te võrdlete? Kohtume 19. oktoobril. Õhtul kell 7. Eesti Teatri ja Muusika Muuseumis. You think you've lost your love.